Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus os, peb hnub no nqhis nqhis ncuav ces hnub no mus de tau cov nplooj tsawb no yuav muab qhwv ncuav noj na. Hnub no yuav qhwv ib co ncuav rau txiv tsawb, ho ib co ncuav rau pob kws yom. Ces kuv de tau cov nplooj no kuv yuav muab coj los tsaug li huv li no mam muab cub na. Ces ntawm no nag hmo kuv mus tas laj kuv yuav tau ib co pob kws li no thiab os. Tiag tiag mas pob kws nplaum kuv nyiam noj dua tab sis tsis muaj ces kuv yuav pob kws txua na. Ces thaum muab tsaug tag ces muab coj los cub li no, muab cub li no ces mam muab cov nplooj no coj los cub ntxiv, rau qhov tias yog koj tsis cub li no ces koj qhwv los cov nplooj tawg tawg yom, ces tsis zoo qhwv na. Ces yuav tau muab cub li no kom zoo zoo tso. Cub tas ces kuv los zawv txhuv, zawv txhuv, muab cov txhuv no tsau cia li 10 nas this tej ntawd mam li muab coj los qhwv na. Ntawm no yog cov pob kws uas kuv muab hlais tau, cov txiv tsawb thiab cov pob kws kuv muab hlais tau li no tso ntawm no. Ces kuv yuav mus muab cov pob kws zom ua ntej os, kuv muab pob kws zom tag ces kuv mam li mus zom cov txhuv na. Kuv mam muab cov txhuv coj los zom rau qhov kuv yuav ua ib co mos mos ib co laus zog. Cov mos zog ces kuv muab coj los tov cov pob kws li no, kuv muab cov pob kws thiab kuv muab cov mov coj mus zom tag ces kuv muab coj los tov li no na. Yog hais tias nej tsis nyiam qab zib no ces nej tsis rau nab tas lawm los tau yom, ho yog hais tias nej nyiam qab zib no ces nej rau me ntsis nab tas rau los tau na, rau qhov cov no nws yeej qab qab zib lawm na yom, cov pob kws no na. Qhov no nws yog cov txhuv na, cov txhuv kuv yuav coj los qhwv xyaw txiv tsawb. Ces dhau ntawd kuv yuav los qhwv cov pob kws no ua ntej os, qhwv cov pob kws no cub ua ntej rau qhov cov no muab zom mos mos lawm ces nws yuav cub siav zoo dua na yom. Ces kuv los qhwv cov ncuav pob kws ntawm no coj los cub ua ntej na. Tom qab thaum kuv qhwv tau ces kuv muab coj los cub li no, qhwv tsis laib ntau thiab, qhwv tau ob peb lub xwb yom, rau qhov cov nplooj pob kws no ces twb muab cub siav siav lawm na yom, ces nws tsis ntuag lawm na, ces koj qhwv ib daim li no xwb los nws yeej siv tau lawm. Cov no ces yog kuv cov ncuav kuv qhwv xyaw txiv tsawb na yom, rau txiv tsawb rau hauv plawv na. Tom qab ntawd ces muab cub siav lawm lawm, muab cub siav lawm ntxim qab kawg nkaus li na. Tsis yog ntxim qab xwb, noj yeej qab kawg nkaus li thiab os. Ces kuv qhwv tau cov rau txiv tsawb thiab cov pob kws yom, cov ncuav pob kws ntawm no. Mus yuav taj laj ces kim kim os, mus yuav taj laj kim kim ces yus qhwv yus noj yus li no ces nws tseem tau ntau tshaj thiab tsis poob nyiaj ntau thiab na. Yog leej twg nyiam noj los kuj ho mus ua noj.